bienvenidos a un nuevo video. Acá tengo la espada que yo llamo la espada de los dioses. Acá tengo al Warden y esta espada puede matarlo de 34 golpes. Si quieren ahora adelanten el video 10 o 20 segundos, porque esto va a tardar un rato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. ¿Se lo dije? Lo dije. Y deben instalarse este juego que es Mastercraft. No tiene ni un mod y miren, se mueve. Rasman no tiene al guardián, o sea, al custodio, pero acá sí. Voy a poner los encantamientos de esta espada por si los quieren hacer. Por cierto, el puñetazo, o sea, el golpe como se escribe en el Minecraft, en el que se paga, acá no sirve, pero en el Minecraft que se paga sí. Una oveja la matas con simplemente una espada de diamante y nada más. Y bueno, hasta el próximo video. Chao.